Къостайы ӕмдзӕвгӕ Ныстуан ныззӕлдзӕн бурятаг ӕвзагыл. Ратӕлмац ӕй кодта поэт, уацхӕссӕг Николай Шабаев. Уымӕй уӕлдай ма йӕ видеоӕрмӕджы дӕр бакаст йӕхӕдӕг. Зӕгъын ма хъӕуы уый, ӕмӕ ацы хъуыды фыццаг ӕрцыд Цӕгат Ирыстоны национ наукон чиныгдоны кусджытӕм. Уыдон поэты райгуырды боныл 155 азы куы сӕххӕст, уӕдмӕ бацӕттӕ кодтой чиныг Ӕрмӕстдӕр иу ӕмдзӕвгӕ, зӕгъгӕ. Ныммыхуыр дзы кодтой Уӕрӕсейы ӕмӕ дунейы 35 ӕвзагмӕ тӕлмацгонд ӕмдзӕвгӕ Ныстуан. Уӕдӕ йӕ иннӕ юбилеймӕ та сӕ уыцы чиныгмӕ фӕнды бахӕссын ацы ӕмдзӕвгӕйы ӕндӕр ӕвзӕгтӕм ног тӕлмацтӕ. Юбилей та уыдзӕн 2010 азы. Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ Къостайы сфӕлдыстадмӕ се ргом ӕндӕр адӕмыхӕттытӕ дӕр аздӕхтой. Ӕрӕджы куыд фехъусын кодтам, афтӕмӕй болгайраг горӕт Плискӕйы та фысджыты аллеяйы фӕзындзӕн Къостайы номарӕн цырт. Уый, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕхсызгон хабар у йе мбӕстӕгтӕн. Унхордутингуараттви уриевусар шаданха долхы вагапта ондохнорлы долхылхымда йолыншиуи нолюмсышуи.